Halo teman-teman, saya hari ini mau mendirikan shelter di sini. Saya menemukan tempat pinggirnya ada sungai. Nanti saya akan memasak makanan khas Indonesia.
bakar udah terkumpul, maka cukup sampai besok pagi. Kita istirahat dulu sambil jemur kaos kaki. Saya habis makan siang tadi. Matahari tepat di atas di hari sangat panas. Saya istirahat dulu, nunggu sedikit dingin baru kita membuat perapian untuk nanti malam. Sekarang istirahat dulu sambil nikmati angin sepoi-sepoi. Oh iya, kenapa saya bikin shelternya sedikit menjauh dari sungai? Karena nggak tahu di atas nanti kalau hujan malah bahaya. Jadi saya bikin shelternya agak jauh dari sungai. Jadi ketika sungai meluap saya aman. Bismillah.
Ya,